Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi alongo ndi loweruka loyera, ndipo loweruka loyera titha kuligawa mzigawo ziwiri. Chigawo choyambirira, chigawo chakummawa, tikanali munyengo ya Lenti, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha masautso a Ambuye Yesu. Ambuye Yesu wasauka, Ambuye Yesu wayikidwa m'manda, ndipo pamene tikudikirira usiku woyera madzulo ano, mmawa uno tili ndi ntchito yonkirankira kumasinkhasinkha za moyo wathu. When everything is said and done, titayenda, titapunguza, titasala, titalimbikira mapemphero, tikuyenera tsopano ndi nthawi yoti timange nyumba yathu. Tayenda motani, tasinkhasinkha motani, tachita ntchito mwachifundo motani, ndalephera motani, kodi masautso a Ambuye Yesu andiphunzitsa chani? Zonse zimene takhala tikupanga kuchokera pa 14 February paja, mibindikiro yosiyanasiyana, mapemphero osiyanasiyana, maulendo ena takwera mapiri osiyanasiyana, njira za mtanda zosiyanasiyana, finally tikuyenera tidzifunse mmawa uno, chifukwa we have dead silence in the world, in the church. Pano kuti mupite m'machalichi, m'maparishi, mupeza kuti maguwa sanakonzedwe yayi. Mupeza kuti ngati ndi busy ndi kuti ndokhawa amene akugwira ntchito zachipembedzo kukonzekera chaka chimene chikubwera madzulo ano. Komano ino ndi nthawi yoti aliyense akhale phee pamodzi pakagwa maliro. Umayenera tsopano uone kuti kupita chitsogolo tizipita motani, zovuta zatigwerazi tipanga chani. Chigawo choyamba chammawa nkhani yake ikhale imeneyo, kusinkhasinkha, because the king is sleeping. Mbuye wathu akugona, akugonetsa mavuto athu, akugonetsa kutopa kwathu, akugonetsa kulira kwathu. Inu ndine ndi nthawi yoti tisinkhesinkhe. Chigawo chachiwiri chikhala chigawo chimene tiyambe tsopano chikondwerero cha Pasaka, kukonzekera mbanda kucha. Paja nkulemba kwa Yohane ndi anzake tiona kuyambira tsiku la mawa azilemba kuti tsiku lotsatira sabata ya Yuda Ambuye adauka kwa akufa. Nde lero mpingo uli ndi miyambo ingapo. Poyamba mdzulo buno timayamba ndi mwambo wa moto panja, umene umatikumbutsa kuti Yesu ndi amene amapirikitsa mdima. Mona ansembe ayatsa moto panja, kenaka ayatsa kandulo, akulowa ntchalichi, kuwala kwa Kristu tiyamike Mulungu, kenaka akayimbirira kandulo. Chigawo chachiwiri kukakhala tsopano kuwerenga mawu a Mulungu, ndipo kenaka tikapitiriza ngati kuli ubatizo ndi miyambo ya ubatizo, kenaka nsembe ya misa Eucharistia. Ndimafuna kuti poti pano patiyankhule na Ambuye timakhazikika kwambiri pa chigawo cha mawu. Lero tingochita modutsa, sitingawerenge mawu onse, mawu ndi ambiri. Mpingo tsiku la lero umatipatsa mawu 9 oti tisinkhesinkhe. Ife amene tipite ma church osiyanasiyana ukachita chikondwerero, tikozeke bwino, tipumule bwino mmawa uno, tikozekere bwino kuti tikachite chikondwerero choti Ambuye Yesu akuka kwa akufa. Sizimakhala zabwino kuti tikuthamangira kuti kungofika kuti ayi basi mawu tiwerenge atatu, ngati tingakwanitse tikawerenge mawu onse 9. Mwachidule mawu amene mpingo atipatsa tsiku la lero, mawu yamba achokera m'buku la Genesis, Mulungu kulenga dziko lapansi, Genesis 1 mpaka tikafika ndime ya 2. Chimene afuna atuonetse mawu yamba pachiyambi Mulungu adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Muja imakhalira creation account yonse, afuna angotionetsa mawu oyamba tsiku la lero kuti God is in control of the situation. Tiwerenge ndithu mawu amene taponya patiyankhule na Ambuye, ndi mawu atali sitingakwanitse kuwerenga aliwonse paokha, komano Ambuye Yesu afuna atuonetse mawu yamba kuti chauta akulamulira zinthu zonse. Ndipo kumapeto kwa mawu yamba timva kuti atalenga zonsezo adaziona kuti zinali bwino, harmony and order. Ife a Khristu tikuyenera kukhala anthu amene timenera kumayika zinthu mchimake komanso kuziyika mwadongosolo, tisakhale anthu achipwirikiti. Ndipo mawu athu achiwiri achokera m'buku la Genesis lomwero chapter 22, pamene timva kuti tsiku lina chauta adayesa Abrahamu namuyitana kuti apereke nsembe. Afuna atiphunzitse chani? Life is all about sacrificing. I know now life is a sacrifice. Adaimba Alpha Blondy.
moyo uwu ndi nsembe. Ngati wansembe ndikuyenera kuti everyday ndizipereka nsembe. Wapabanja everyday uzipereka nsembe. Ndiwe Mkhristo everyday uzipereka nsembe. Sembe si ndalama zokha. Sembe sizokhazo zooneka ndi maso. Yes, timanena kuti sembe is something tangible. Komanso ndi moyo wathu wakuuzimu titha kumapereka nsembe zosiyanasiyana. Paulo nduja amanena kuti tisanapereke chilichonse tipereke matupi athu ngati nsembe yonunkhira pamaso pa Mulungu. Moyo uno monga Abrahamu akuperekera nsembe, timve mawu achiwiri ifenso tikhale anthu opereka nsembe zosiyanasiyana m'moyo mwathu. Mawu achitatu amene zivute zitani sitimayenera kuadutsa achoka m'buku la Exodo kutuluka mutu wa 14 ndi meya 15 mpaka ukafika 15:1. Ndipo ine chimandisangalatsa ndi mawu amenewa ndi kumapeto kwa zonse. Chifukwa owerenga ndipo akwaya mukuyenera kukhala anthu ochangamuka kwambiri. Chifukwa owerenga amaliza nkunena kuti tsono Mose pamodzi ndi Aisraeli adayimba nyimbo iyi kuimbira chauta adati, Ambuye, Ambuye matikonda, Ambuye matikonda, zikomo ndithu. Ndiye nyimbo imeneja amakhala akufotokoza za nyimbo ya Mose imene. Koma pali nyimbo ina imene timayimba, ndidzayimbira chauta ine chifukwa choti wapambana. Amene akutiwerengera mawu ndi a Bernard Susbanda kuchokera ku St. John the Baptist Church Center, St. Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Aisraeli onse aja adawoloka nyanjayo pansi pali powuma, madzi atangoyima pambali zonse ziwiri. Mawu a m'buku la Exodo. Exodo mutu 14 kuyambira ndime ya 15 mpaka mutu 15 ndime ya 1. Chauta adafunsa Mose kuti, chifukwa chiyani ukulira kwa ine? Auze Aisraeli kuti aziyenda. Tenga ndodo yakoyo, ndipo utambalitse dzanja pa nyanja, kuyigawa nyanjayo kuti Aisraeli awoloke powuma. Ndidzawaumitsa mtima Aiguptowo, kotero kuti adzawalondola Aisraeli ndithu. Ndipo kugonjetsa kumene ndidzagonjetsa Farao pamodzi ndi ankhondo ake, magaleta ake ndi oyendetsa ake omwe, ndidzapeza nako ulemerero. Aigupto adzadziwa kuti ine ndine chauta akadzaona mmene ndipambanire Farao ndi magaleta ake ndi oyendetsa ake. Apo mngelo wa Mulungu yemwe ankatsogolera Aisraeli aja adakakhala chakumbuyo kwawo. Mtambo womwe unkakhala patsogolo pawo uja udakakhalanso chakumbuyo kwawo. Unali pakati pa gulu la nkhondo la Aigupto ndi gulu la nkhondo la Aisraeli. Choncho panali mtambo ndi mdima, kotero kuti magulu ankhondo awiriwo sanayandikane usiku wonse. Tsono Mose adatambalitsa dzanja lake pa nyanja, ndipo pompo chauta adawumitsa nyanja ija pogwiritsa ntchito mphepo ya mkuntho yakuvuma imene idawomba usiku wonse ndi kuwumitsa nyanjayo. Madziwo adagawikana, ndipo adakhala ngati chipupa pambali zonse ziwiri. Motero Aisraeli adawoloka powuma. Aigupto aja adalondola Aisraeliwo mpaka kukalowa nawo m'nyanja muja. Akavalo onse a Farao adalowa m'nyanja, pamodzi ndi magaleta ake ndi owayendetsa ake omwe. Tsono kusanache mmawa ndithu, chauta ali mchipilala cha mtambo ndi cha moto, adayang'ana ankhondo a Aigupto
ndipo adawachititsa mantha. Adapinda mikombero ya magaleta awo, kotero kuti magaletawo ankayenda movutika. Pamenepo Aigupto aja adati, tiyeni tiwathawe Aisraelewa, chifukwa chauta akuwamenyera nkhondo kulimbana nafe. Apo chauta adawuza Mose kuti, tambalitsa dzanja lako ku nyanjako, kuti madziwo abwerere ndi kumiza Aiguptowo pamodzi ndi magaleta awo ndi owayendetsa ake omwe. Motero Mose adadambalitsa dzanja lake ku nyanja, ndipo mmene kunkacha nkuti madziwo akubwerera m'malo mwake. Aiguptowo adayesa kuthawa, koma chauta adawabweza momwe m'nyanjamo. Ndipo madziwo adabwerera, namiza magaleta aja ndi owayendetsawo, pamodzi ndi gulu lonse la nkhondo la Farao lija linkawatsatali. Palibe ndi mmodzi yemwe amene adapulumuka. Koma Aisraeli onse aja adawoloka nyanjayo pansi pali powuma, madzi atangoyima pambali zonse ziwiri. Pa tsiku limenelo chauta adapulumutsa Aisraeli kwa Aigupto. Aisraeli adaona Aiguptowo ali ngundangunda m'mbali mwa nyanja. Choncho adaona mphamvu zazikulu zimene chauta adaonetsa pogonjetsa Aigupto aja. Tsono adayamba kuopa chauta, ndipo ankakhulupirira chautayo ndi Mose mtumiki wake. Tsono Mose pamodzi ndi Aisraeli aja adayimba nyimbo iyi kuyimbira chauta. Adati, ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana, chifukwa choti wapambana. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana, chifukwa choti wapambana. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana. Waponya m'nyanja akavalo pamodzi ndi okwerapo omwe. Chauta ndiye mphamvu zanga, ndiye amene ndimamuyimbira, ndiye chipulumutso changa. Iye ndiye Mulungu wanga, ndipo ndidzamtamanda. Ndiye Mulungu wa Atate anga, ndipo ndidzamuyamika kwakukulu. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana, chifukwa choti wapambana. Chauta ndi wankhondo. Chauta ndilo dzina lake. Chauta adaponya m'nyanja magaleta a Farao pamodzi ndi gulu lake la nkhondo. Adamizira atsogoleri ake amphamvu m'nyanja yofiira. Nyanja yozamayo idawaphimba onse. Adamira mpaka pansi pa nyanja ngati miyala. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana, chifukwa choti wapambana. Inu chauta, dzanja lanu lamanja ndi la ulemerero, chifukwa cha nyonga zake. Dzanja lanu lamanja limatswanya adani. Mumagonjetsa adani anu ndi ulemerero wanu wopambana.
Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana. Chifukwa choti wapambana. Mudzawalowetsa ndi kuwakhazika pa phiri lanu, pamalo amene inu chauta mudawapanga kuti akhale anu, nyumba yopembedzera imene inu mudayimanga. Chauta adzakhala mfumu mpaka muyaya. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana. Chifukwa choti wapambana. Ndidzayimbira chauta chifukwa choti wapambana. Chifukwa choti wapambana. Nyimbo yake ndimene afuna tiphunzitse chani mawu achitatu amenewa. Choyambirira akunena kuti Aisraeli atafika ku nyanja, chauta adamfunsa Mose kuti nchifukwa chani Aisraeli akulira kwa ine, auza aziyenda. Chiyambi chofuna kuti zinthu zisinthe mmoyo mwathu ndi kumayenda. The beginning of emancipation is moving forward. Ambiri tikungolira koma titapinda manja, hey ine njala, hey ine umphawi, muchitapo chani? Do something, that's your walking. Ambiri timangolira koma basi titapinda manja. Ambuye akuti chiyambi chakutuluka mmavuto, auza Aisraeli aziyenda. Ine pamene ndikuthandizani, do your part. Simunganene kuti Mulungu akutithandiza motangoyima. Ayi. Kenaka akuwauzanso kuti asakhutitsidwe ndi zochepa, kuti Mulungu wakankha kale kwakutali wafikitsa apa, iwo aja basi nkungoyima. Pamene akuyenda asakhutitsidwe ndi chipambano cha tsiku limodzi. Ambiri tidawononga zinthu, tidakhutitsidwa ndija pa Chingereza amanena kuti short lived glory. Mawu athu namba 4 achokera m'buku la mneneri Yesaya. Kodi mkazi wako apa unyamata nkumusiya? Ambuye Yesu afuna tione machimo athu, nkuona kuti Mulungu timamutalikira bwanji, Mulungu timanthawa bwanji. Mawu amene akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 54 ndi 5 kulekeza 14. Ndipo mawu namba 5 achokanso m'buku la mneneri Yesaya 55 1 to 11. Chauta akunena kuti inu nonse ovaludzu bwerani, madzi alipo, ndipo inu amene mulibe ndalama bwerani mudzagule chakudya. Bwerani, come and buy at a free cost. Mulungu wathu ali nazo zonse. Tikapita kwa iyeyo ndi mtima wozikuthula adzatipasa zimene mtima wathu ukusowa. Koma chachikulu akunena kuti mufunefuneni pamalo pamene angathe kupezeka. Chauta tizimsakasaka. Mwina tidayima kumsakasaka chauta. Pamene tichotsa machimo athu, pamene tiyamba kudziyeretsa ndi kuti tikumsakasaka chauta. Ndipo tikamsakasaka akuti zimene adzatichitire izi sadzabwerera kwa ine popanda phindu lake. Akuti monga mmene madzi satsika kuchoka kumwamba asanafewetse nthaka ndi kubereka zipatso, chimodzimodzi tikamsakasaka chauta, iyeyo adzatipatsa zimene mitima yathu imasowa. Mawu athu namba 6 achokera m'buku la mneneri Baruch anali secretary wa Ezekieli ku kapolo kuja. Iyeyo akunena kuti mawu aja tinagwiritsa ntchito pa mbindikiro wathu akumangochi. Iwe Israeli wayamba kukalamba, zakhala bwanji kuti ukukalamba iwe Israeli? Chimene akutipempha apa nchonena kuti pamene tsopano tikulandira mpulumutsi amene wagonjetsa zonse, tiyang'ane kuti adani athu amene amatisandutsa akapolo ndi chani, amene tikufuna kuti tithawe, amene tikufuna kuti tilekane nawo mu nyengo ino ya Pasaka ndi oti. Wakalambira kuti mwina atu lenti sinaende bwino, koma pamene chauta akulenganso zonse mwatsopano mu nyengo ino ya Pasaka, afuna tione zimene zimatipunthwitsa. Mawu athu namba 7 achokera m'buku la mneneri Ezekiel mutu wa 36 ndime ya 16 kulekeza 28. Kudafikanso mawu achauta ondiuza kuti iwe mwana wa munthu, pamene Aisraeli ankakhala m'dziko lawo adaliyipitsa ndi makhalidwe yawo. In other words, God akufuna continuous renewal. Tiziti tikayang'ana kuti zinthu sizili bwino pano, ndirape. N'chifukwa chake mkatikati mwa mawu amenewa akunena kuti chauta ankadera nkhawa dzina lake loyera. Chauta amadera nkhawa dzina lake loyera. Ndifake tikatenga pa malamulo a Mulungu paja amanena kuti usatchule pachabe dzina la Ambuye Mulungu wako. Nthawi zonse pamene sitikhala as the image of God, tikuyipitsa dzina la Mulungu wathu. Ndikangati anthu amanena kuti kodi iwe tamakhala ngati Mkhristu, iwe tamakhala ngati wansembe, it means kuti tikuyipitsa dzina la Mulungu wathu.
akatha mawu amenewa for the first time timva maberu tsopano ndi kalekale kukhala ulemu ulemu timba nyimbo ya ulemu kwa mulungu kumwambamwamba. Kenaka tidzalowa mchigawo cha mawu amene ndi pangano chatsopano, kalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Aroma. Tikudziwa kuti moyo wathu wakale udapachikidwa pa mtanda, amene ndanena kuti mmawa uno ndi nkhani yokonzekera pamene tikuchita chaka madzulo ano. Ndiye kuti ngati sitidalandire sakramenti lakulapa for the first time lero, tatiyeni tapeza asemberero atope ndi kulapitsa anthu machimo. Ndicho linga chonera kuti tikamachita chaka chachikondwero chimenechi tinenedi kuti tikudziwa kuti moyo wathu wakale udapachikidwa pa mtanda, tsopano we are new creatures. Kenaka tidzamva for the first time akawerengedwa mawu amene wa chipangano chatsopano, tidzamva the great hallelujah. Amene akutiwerengera mawu ndi Stella Manga kuchokera ku St Anthony of Padua Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri. Mawu ankalata ya Paulo kwa Roma mutu 6 kuyambira ndime ya 3 kulekeza 11. Kodi inu simukudziwa kuti tonse amene tinasanduka amodzi ndi Khristu Yesu pakubatizidwa, ndi ubatizo omwewo tinasandukanso amodzi ndi Iye mu imfa yake? N'chifukwa chake pa ubatizo tidachita ngati kufa ndi kuyikidwa m'manda pamodzi naye, kuti monga Khristu adauka kwa akufa ndi mphamvu ya Atate, momwemonso ife tikhale ndi moyo watsopano. Ngati takhala amodzi ndi Khristu mu imfa yake, momwemonso tidzakhala amodzi naye pakuuka kwa akufa, monga momwe adaukira Iyeyo. Tidziwa kuti khalidwe wathu wakale unapachikidwa pa mtanda pamodzi ndi Khristu, kuti khumbo lathu lokonda machimo liwonongeke, ndipo tisakhalenso akapolo a uchimo. Pakuti munthu akafa, ndiye kuti wamasuka ku mphamvu ya uchimo. Tsono ngati tidafa pamodzi ndi Khristu, tikhulupirira kuti tidzakhalanso ndi moyo pamodzi ndi Iye. Tikudziwa kuti Khristu adauka kwa akufa, ndipo sadzafanso. Imfa ilibenso mphamvu pa Iye. Kufa kumene adafako kunali kufa kolekana ndi uchimo, ndipo anafa kamodzi kokhako. Tsono moyo umene ali nawo tsopano ndi moyo operekedwa kwa Mulungu. Momwemonso inuyo mudzione ochita ngati kufa nkulekana ndi uchimo, koma okhala ndi moyo otumikira Mulungu, mogwirizana ndi Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndipo tidzawerenga mthenga wabwino tsopano umene uchokere m'buku la Marko mutu wa 16 ndime ya 1 kulekeza 7. Mawu amene ationetse kuti Ambuye Yesu agonjetsa zonse, Ambuye Yesu akulenganso zonse mwatsopano. Tikondwere tisangalale, monga amayi aja anapita ku manda anachotsa nkhawa zawo, monga Petro anathamanga ifenso tizithamanga. Nthawi zonse tizindikire kuti Ambuye Yesu ogonjetsa imfa, Ambuye Yesu opambana ali nafe akutilenganso mwatsopano.
ikhala pasaka yapamwamba, ngati inu ndine tikonzekere bwino, ngati inu ndine tidzipereke, ngati inu ndine tizizindikira china chilichonse chimene chizichitika. Koposaposa mdzulo buno akatumeni alandira ubatizo. Tapempherere kuti chikhristu chawo chibereke zipatso, ndipo nyimbo ijayonena kuti mbumba ya Mulungu yakula wakula eklesia lero ikhale kubereka zipatso potengera anthu ena amene Mulungu lero awasandutse ake. Abale ndi alongo, ndikufunireni loweruka lopambana. Chigawo choyamba tipitiriza kusinkhasinkha, chigawo cha madzulo ndikamuthemuthe kuti Ambuye wagonjetsa imfa. Ndikufunireni Pasaka yopambana. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Hallelujah.